sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur-k ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi d-lafsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imerqman n yiras, ɣef tayet akken izuzzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget s tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqareɣ iṭij i tegres, anbud am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A win i d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A win d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, lsemḥa ma ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad nerr tagelda d tayri, deg-s akken imeyyiz kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Bɣiɣ ad am-d-iniɣ ḥemmleɣ-k. Ini-yi-d acḥal agi segmi txeddmeḍ dagi l'agence? Sliɣ-awen! Sliɣ-awen d acu theddrem! Ssawal kan acu yellan. Farida-nni d weltma! Bnadem mi tersiwan dayen. Ah, dayen. Ihi, nekk ar ɣur-i ur nettaf ara xaṭi. Iwweḍ armi s-yenna umeddakel-is, yiwen am nekkini, ad ffɣeɣ yiwet am tihna. Ahat ad yerr ar tinna i tettmagareḍ ṣṣbeḥ tameddit. Mačči ar ɣur-i. Sers-d taluft ɣef tuyat-iw, annect-ilatt. Ala takecmin i d-keččmen a ṣaḥbi. Ur ḥwaǧeɣ ara dagi. Lukan ad k-d-iniɣ ad d-yuɣal. Ala meqqareɣ ur yelli wacu yellan gar-i d Yuba. Ma tumneḍ a Bḥal Rifat, ulac ur im-xedmeɣ. Ass-a ur qqareɣ ulac acu fehmeɣ. Sefhem-iyi-d d acu yellan. Kulci teẓriḍ ay anekkar n leḥsan. Lxir-ik xedmeɣ akk trekḍeḍ. Ad k-id-iniɣ ma tersiwan yettxeẓẓer kan idrimen. Si d-qqar akk yefhem akk. Ad k-id-iniɣ yeččur ara tiṭ-iw. Anda ma akka i t-iṭṭfen. Awa, ur zmireɣ ara. Tayri-m tsemmer. Ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k a leɛmer. Ula d nekk ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k ay aɛerǧun n ttmer. slet-d. Imenɣi di l'agence gar wa d wa, neɣ gar ta d wa, mer d lebɣi ur d-yettili ara. Ala tikkelt-a. A Dda Buc, ttalaɣ di tṛejtin yiwet yiwet, am Saɛd Ṛebbi. Ur ḥtammeɣ ara ma d-tqunṣel fell-i. Tebɛezqeḍ fell-i amzun d ṛṛɛud. Asel-d, ttxil-ken, imeslayen ara ijerḥen wayeḍ, xaṭi. Aql-aɣ da i wakken ad neɛreḍ amek ara neg tilisa i tɣersi, mačči i wakken ad nernu temɣer i icerrig. Ur fhimeɣ ara akk. Iḍelli d gma-s, ass-agi d nettat. Ala kra xedmeɣ? Imɣi akked gma-s d isik i k-d-yewwin lada. Err-as lqid! A Dda Buc, gma-s-agi ur iwit ur t-witeɣ. Nekkini ur s-ḍelmeɣ ara Farida. D acu? Ẓriɣ belli yeskaddeb-as gma-s-agi. Lukan ad d-iqqar deg-s lxir i s-xedmeɣ. Swaliɣ-t am gma, d ameddakel, yettɣiḍ-iyi. Yufa-yi i leɣben-is, ama s uṣurdi, ama s wawal. Ar taggara! Ttxil-kem Farida, ssneɣ-kem, ḥnineḍ, ur yettɣiḍ-ikem umeɣbun. Annect-a fiḥel ma tenniḍ-t-id. Acu n akk imeslayen-agi a Dda Buc? Nekk ɛla ḥsab n wakken ssneɣ, imeslayen-agi ala win teṭṭef tesga neɣ win umi txuṣṣ lḥaǧa, umi ten-qqaren medden. Suref-iyi a Dda Buc, ur zmireɣ ara ad rnuɣ ass-a deg wayen akka sliɣ. D acu, uqbel ad ffɣeɣ, ad sleɣ yiwen n wawal. Aqi, aql-aɣ da i wakken ad d-naf tifrat, d wakken ad nekkes ixeclawen yellan gar-awen. Ixeclawen ma ur ten-tesfeḍ ara tallit, ur ten-isfeḍ wawal. Aql-i dagi, am in-smeḥsiseɣ. Hḍer ma yella kra i d-tiniḍ. Nekk d tawellit, d tayemmat, zeddigeɣ, ur ṣfiɣ. Ma yehda-k Rebbi, ma yehda-k Rebbi, erz iles-ik, u tixer i lǧerra-w. Suref-iyi a Dda Buc. A Dda Buc. Lḥaṣul ur fehmeɣ. Tella yiwet n lḥaǧa. Yella Racid d anagi. Steqsi-t ad k-d-yini. Lḥaṣul suref-iyi, ula d nekk aql-i ad ɛeddiɣ. Ruḥet. Dayen, ula i d-iniɣ, ɛerqen lehdur. Rǧu, bɣiɣ ad meslayeɣ yid-m. Tessneḍ-iyi? Ad neg tamusni tura, nekk isem-iw Rayan, ik? Lukan ad tkemmleḍ abrid-ik axir. Rǧu, ayen tugiḍ ad tmeslayeḍ yid-i, ɛni ur m-ččureɣ ara tiṭ? Teẓriḍ, ad tkemmleḍ abrid-ik ay amcum, neɣ muc ad tendemmeḍ. Teẓriḍ, lukan ad d-ternuḍ yiwen n wawal, ad kem-sferfreɣ s yiwen ubeqqa. Yella wacu dinna neɣ tessneḍ? Ssineɣ ara. Ulac acu m-d-yenna neɣ acu? Non. Ẓer lukan ur yerwil ara kem-sferǧeɣ deg-s. Tanemmirt. Mačči yid-m i hedreɣ di l'agence-nni neɣ ines? Ah, mais oui, d tidet. Ma nekk qqareɣ-as anda wwiɣ aqcic-agi. Anda akka tettedduḍ ɛni neɣ tesɛiḍ ccɣel? Non, zik i d-fukkeɣ i lxedma, donc ffɣeɣ-d ad ḥewseɣ ciṭuḥ. Tettḥwiǧiḍ ara Msɛef? Ah, ṣubri-inu sin axaṭi. Yerna winna yecbeḥ Rebbi ixuṣ cwiya, yezmer ad m-d-yezwar, teẓriḍ? Ahat. Yani ad nɛeddi. Yani ad nruḥ. Bɣiɣ ad hedreɣ yid-m a Farida. Mazal yella wacu ay d-ternuḍ? Sliɣ yakk i wacu theddrem zgelli kemm d Yuba akked Dda Bujemɛa. Amek? D acu? Suref-iyi a Farida. Lliɣ ttwaliɣ-kem s yir tmuɣli. Semmaɣ deg-m ayen ur nelli. Ẓriɣ. Ugreɣ-am tamawt uqbel ay d-tiniḍ ass-a. Imi tameṭṭut tettḥulfu lexzur n tmeṭṭut ma yebɣa ad d-yini kra. Sderɣlent-iyi tusmi. Rnu, yerna-yi baba. D lḥeqq ma tasmeḍ ɣef urgaz-im. Tallit tewɛer ur timetti neɣ ur treḥḥem ara. S yimi nettidir nlemmed. Ass-a ḥefḍeɣ yiwet tɣawsa. Taninna ur tettuɣal ara d tagerfa. Tanemmirt a Feṭṭuma. Ma yella kemm tettwaliḍ-iyi d Taninna, nekk ttwaliɣ-kem d taseddayt n tiseddiwin. Yuba ur yelli ara akka. Mačči d win i ttwaliɣ ass-a i ttwaliɣ iḍelli. Acu ara m-iniɣ, d kemm i t-yessnen. Tawwurt n lbiru-inu telli. Melmi m-yehwa ɛeddi, s lferḥ. Tanemmirt. Mi stufaɣ ad nɛeddi. Ɣilas. Azul a Akli. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Wa. Labas? Amek, aql-i. Acu akka d-wwin ar dagi? Ɛeddaɣ-d kan ar lmaître Zin Kahina. Wa tecɛiḍ tewraqin akken, ḥwaǧ-itent. Yerna nniqal ruḥeɣ ad ak-id-sawleɣ, nniɣ-as ma ad testufiḍ tameddit-agi-nni. Ad nɛeddi ɣur-s. Ilaq ad stafiɣ. Ad stafiɣ. Eh? Hat. Hat, ma tura d-tewweḍ Taninna, hat. Ah, oui. Azul ay Akli, ça va? Azul fell-am. Azul a Ɣilas, amek? Labas. Akli, yella anda ara k-nessiweḍ? Ffɣeɣ-d kan ad d-qḍuɣ yiwen n ccɣel syagi, ad uɣaleɣ arma d lmaître Kahina, ḥwaǧ-iyi. Akka, yerbeḥ. Ar tameddit. Ṣaḥ. Ṣaḥ, Rebbi fell-awen. Ha, tɛeṭṭleḍ a Tinna. Dayen, tfay ccɣel. Ani teqqimeḍ ad terǧuḍ xala? Ceggɛen-iyi-d yiwet la banque teqreb ar da. Dɣa nniɣ-as wellah ad ɛeddiɣ, amer ad afeɣ Samir, acḥal aya ur t-walaɣ ara. Samir yuɣal seg iḍ ar iḍ. Ḥeqqa dɣa, amek tettili temɣart-nni n yemma-m? Tennam lḥala n yemɣaren, mara tekker, mara tehlek. Yal ass yeqqar-d Samir ad naweḍ ɣur-s. Umeɛna tettwaliḍ, Allah ɣaleb, neččur d lecɣal. Yakk akken, ma mačči d axeddim, d lecɣal. Yernu ɣer taggara-agi, wellah ar timeɣriwin ččant iqerray-nneɣ. Ih, wi m-yeḥkan, timeɣriwin qrib yal ass. Umeɛna lhant i zzhu, d tukksa n lxiq. Umeɛna xlent-aɣ. Amar am annect-nni, fell-i fell-am, ad ilint kan. Ur m-d-nniɣ ara diri-tent. Umeɛna aṭas n lmeṣruf i nessufuɣ. Llan yimdanen, kra n yimdanen ur nezmiren ara msakit. Wagi d aɛiwen u d lfal. Yal yiwen ad yawi ɛla ḥsab n tezmert-is. Ih, annect-agi d ayen ibanen. Umeɛna, tafenṭazit-nni, aniwa ara tt-nerr? Llan kra n yimdanen, ḥemmlen ad xedmen taqbaylit s ulac. Ɛla a weltma, taqbaylit n wass-a, i yi-yeǧǧen ttaḍsaɣ i wazekka, ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Akka i d-yeqqar ula d gma-m Samir. Ihi akka a weltma, iɣimi yid-m d udi d tament, lameɛna akka ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ayɣer akka ad truḥeḍ? Awal nezwar-it-id, neččur d lecɣal, ar tikkelt nniḍen ncallah ad nuɣal s nnbata. Akken i m-yehwa. Yaka. Ruḥ di lehna. Qqim d wayeḍ. Azul a Dda Buc. Feṭṭuma, azul. Sani d-truḥeḍ akka? Cwiṭ n ccɣel kan i sɛiɣ. Xedmeɣ-t-id uɣaleɣ-d. Nudaɣ fell-am. Bɣiɣ ad meslayeɣ yid-m ɣef kra n lumuṛ akken. Ma ɣef les réserves-nni i txedmen, dayen tefra. Mi d-tefsi i tama, ad ɣ-d-teqreṣ i tama nniḍen. Mačči ɣef annect-nni bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-m. Ɣef wacu ihi? Tura d nnuba ad d-qḍuɣ lecɣal-iw, mi d-uɣaleɣ ad nemmeslay. Ar taswiɛt ihi. Ar taswiɛt. Cebbi Rebbi, amek ur tessineḍ ara taqbaylit mliḥ? D tidet. Kkreɣ-d luleɣ di Fransa. Gedha fell-am. Mačči aṭas i yellan akka am kemm. Amek? Aṭas i d-yettasen akka si lɣerba, sin imeslayen n teqbaylit ur nessinen ara. Tanemmirt. Baba ur yestehzay ara ɣef annect-a. Mi ini-yi-d, D acu txeddmeḍ? Anwa, nekkini? Xeddmeɣ deg yiwen n lmaḥel. Yettsemma lmaḥel-nneɣ. Nekki d amɛellem. Melmi i d-ihwa ad ffɣeɣ, melmi i d-ihwa ad xedmeɣ. Ih, d acu teznuzuyeḍ? Neznuzu kullec. Si llebsa alamma d učči. Yelha. Tesɛiḍ ayetma neɣ yessetma, neɣ weḥd-i weḥd-i kan am nekk? Ur sɛiɣ weltma, ur sɛiɣ gma. Am keččini. Ya, ad ilin ttɛuzzun-kem imawlan-im, ṛwan am lefcuc. Malheureusement, yemma temmut. Ma d baba ur yi-d-isban ara iḥemmel-iyi. Yuɛer ciṭuḥ. Acu ixeddem ɛni? C'est un grand chirurgien. Donc un jour, ma thelkeḍ, ini-d ad k-ceggɛeɣ ɣur-s. Ah, ihi tura kan ad ruḥeɣ ɣur-s. Akka meqqar ad d-irigli wul-iw akked wallen-iw. Balak ad kfunt tuzmert-iw, ad kfun imenɣi. Ɣef wacu ttnaɣen? Ah, ma d tiṭ i yebɣan kra, ula t-yagi, ma d ul i yebɣan kra, tiṭ ad tagi. Di leɛmer i d-myuzgan am tikkelt-a. Amek? Akken i kem-twala tiṭ, akken i kem-iwala wul. D tiziri. Iwumi semman akka? D setti. Mačči d kra i yecbeḥ yisem-im. Tiziri. Mira fell-am, ah? Bon, atan iɛedda lḥal. Donc ad nruḥ. Ah, ur tettkemmileḍ ara, ɛni? Ala, dayen ɛwiɣ. Aya, niha, nruḥ. Azul a Farida. Sani a Taninna? Yella wanda ara kem-awiɣ? Ala, tanemmirt. Tura ad iruḥ Ɣilas. Ay acu ferḥeɣ mi kent-ttwaliɣ akken. Kemm d taqcict lɛali. Tuklaleḍ yiwen am Ɣilas. U netta aṭas i yesɛedda meskin. D tidet. Lhemm i t-iḥuzan, wayeḍ ad s-yales. Alammi d taggara-agi yuɣal ucmumeḥ ar wudem-is. Ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Tikwal ad teggaleḍ ad s-tiniḍ ulac win ihennan. Xas ihenna yiwen, si tallit ɣer tayeḍ. Rnu taggara-agi, mmaren-d akk waṭṭanen. D tidet. Ha-t-an Ɣilas yewweḍ-d. Azul a Farida. Azul a Ɣilas. Azul a Tanina. Azul a Ɣilas. Amek ad nruḥ? Ih, ad nruḥ. Iyya niha. Ih, ass ameggaz. Ih, ar azekka a Farida. Ar azekka, ncallah. Aql-aɣ nɛelleq yakk ar yiles-ik. Imekli nečča, ma d awal-nni d-nenna, amzun ur d-nenni ara. Yak učči teččam, tzemret-nwen. Ma d awal ad yeqqim d awal kan. Yah! Mačči kunwi s yergazen, teqqarem, argaz yettwaṭṭef seg yiles, mačči seg umeẓẓuɣ, neɣ tbeddleḍ ṛṛay-ik? Twalaḍ akka i tt-id-tufiḍ? Tikwal acki am yehwa tḥerceḍ. Ɛni nnan-ak fell-i d tabuhalt? Aḥlil! Ma yella tbuhel Feṭṭuma, anwa i iḥercen ihi? Tbeddleḍ ṛṛay-ik? Is melmi? Yecba-yi-d Ṛebbi am wakken ayen akka tedduɣ ad xedmeɣ mačči d ayen yelhan. Lexyal n tmerḥumt yezga gar wallen-iw. A Dda Buc, mačči d keččini i d amezwaru i umi temmut tmeṭṭut-is, iɛawed zzwaǧ. D tidet. D acu, yal wa amek yettwali, yal wa amek yettxemmim. U nekk, akka ay giɣ. D ṣṣeḥ a Dda Buc, keččini ḥnin. Mačči ass-agi ara tbeddleḍ. Tanemmirt. Ɛni ɛeṭṭlen? Ayɣer akka? Wellah ma ẓriɣ anda i sersen iqerray-nsen. Ad sen-ssiwleɣ. Ulac uɣilif. Siwel-asen. Ad nernu ad ten-nraǧu cwiṭ. Cwi mi k-d-sawleɣ, uma ass-agi yettqadar yakk lweqt. Ass-agi d tameɣra, azekka d tameɣra. Acu yellan tmeɣriwin-agi-nni? Meqqar akka ad tekkes ciṭuḥ n lxiq. Ih, d tukksa n lxiq, d ayi kan i nesɛa. I wass-a d kečč i ɣ-yawin neɣ d Yuba? Tagawt d nekk ad kent-yawin. D acu ar tuɣalin, ad as-fkeɣ tisura i Yuba, ad kent-id-yerr. Ayɣer mačči kečč ara iruḥen? Ur stufaɣ ara. Tameddit-agi ad d-iruḥ Wakli yakk d tbugaṭut-nni n Dihya-nneɣ. Ilaq ad ten-ẓreɣ, ad d-ruḥen s axxam. Yerna sawleɣ i Feṭṭuma. Tenna-k ur ttedduɣ ara. Waqila tikkelt-a, semɣer-itt nettat d Yuba. Yuba meskin. Iger iman-is i tnifift, yenna atan ara teddawar fell-as. Iḍelli kan, ixleq-d ugur gar-as netta akked gma-s n Farida. Ṣṣbeḥ-agi, dɣa d Farida i yekksen fell-as sser s zdat n Dda Bujemɛa. Yah. Anɛam, ih. Aya nih. Akli, azul. Azul, Kahina. Ur cfiɣ ara, nniɣ-am-d ad nemlil da. Ula nekk ur cfiɣ ara, kun ɛad i k-id-afeɣ da. Ah, tura tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, aql-aɣ nemlal-d. Ah, d tidet, akka i tella. Nekk waqila. Ad twaliḍ d lawan imekli. Ɣer kan kemmini si tidak-nni qqaren, mi d-ffɣeɣ ṣṣbeḥ-agi ur d-wwiɣ idrimen. Cqareɣ kan ruḥ s imekli-agi ur d nekk ara ixellṣen. Tura rḥil ad nruḥ. Lexlaṣ, ad nwali. Acu ara nwali? Ad nwali llun deg idrimen-im. Tɛedda tagi. Tɛedda kan. Muḥ, tura muqel-d idlisen-agi ɣer tkecmeḍ ar da. Sakin ad nruḥ. Rǧu-yi, yiwen kan i ḥlaǧeɣ. D'accord. Lukan ẓriɣ yettfilmi-yi-d umeddakel-is, ad as-iniɣ d nekk i yenɣan Pinto. D annect-nni i d-issawḍen ar da. Berka tura asḥissef. Ttu ayen iɛeddan. Amek ara ttuɣ? Nekk i d-yeggran gar rebɛa leḥyuḍ. Berka tura imeṭṭi. Ayen iɛeddan iɛedda. Sir azekka ur teẓriḍ amek. Acu d azekka i d-iqqimen? Aya, tasusmi, tasusmi! Aya, d lawan n yiḍes! Xlaṣ, ǧǧemt-aɣ ad ngen. Ad s-tiniḍ ḥaca nettat i yellan i lḥebs. Nekk i yellan ttidireɣ di lɛezz. Ttinigeɣ anda i yi-d-ihwa. Imeddukal-iw, ɣilas-nneɣ. Tura ttɣenfiɣ ula d iman-iw. Ur d-qqar ara akka. Ayen ad tesnusuḍ aẓar n usirem? D asirem. Acu usirem i d-iqqimen? Axaṭer kemm ur tettɛeṭṭileḍ ara ad teffɣeḍ. Ad ffɣeɣ? Sani ara rreɣ? Amek ara qableɣ widak yessnen nekk kan syaki? Wigad-nni tessneḍ, ẓran d acu i kem-id-yewwin ar da. Tacmat d netta ad tt-yawin, mačči d kemm. Ula d nekk, tthennin ara iẓuran n lmexxi am ara ɣ-d-ttaḍen. I kunemti ur tegganemt ara? Ama mačči deg uxxam Teṭṭsem, teqqimem, tbanem, ha-t-aya ad neṭṭes, ha! Ad neṭṭes. Ad neṭṭes. Iḍ ameggaz. Alina. Azul a Yuba. Azul. Anda akka teǧǧiḍ yemma-m? Timɣarin ma mlilent, ur ẓriɣ seg anda d-ttekken wannect-nni n lehdur. Ssarameɣ kan ur tettɛeṭṭil ara, axaṭer aql-i ɛyiɣ. Amer d lebɣi ur tettɛeṭṭil ara. Tazeqqa attan d talemmawt, yerna lɣaci akk ruḥen. Lukan am iniɣ, leɛmer i ḥusseɣ i ɛeggu am ass-agi. D acu i k-yuɣen a Yuba? Yerna, d acu uɣbel-agi yellan gar-ak d Feṭṭuma? Anef-as kan, anef-as. Ayen tettnadi, ad taf-it. Yerna yenna-yi-d Ɣilas, d baba-s i d ssebba. Nebda s baba-s, nekfa-tt s baba-s. Anef-as, mi d asmi d-iffeɣ si lḥebs, ad terwet deg uxxam. Ah, akka tura. Azekka ad s-iniɣ i Ɣilas, ad d-nas ɣur-wen s axxam. Ad nwali amek akka nekkes ixeclaw-agi yellan gar-awen. Ala, xas ur ttqelliq ara iman-im. Tanina, xas henni iman-im, ur ttqelliq ara. Anef-as ad tt-id-yaɣ lḥiḍ. Leɛnaya ma truḥeḍ ara s-d-tsawleḍ, axaṭer ilaq ad kecmeɣ. Yerbeḥ, ad uɣaleɣ. Ṣaḥ. Ini-yi-d, mazal-ik tebɣiḍ ad tzegreḍ xas lukan ɣef uceqquf? Ayɣer, d ayen anef kan ad k-ttserriḥ ibeḍniyen? Dayen ɛyiɣ tudert n lmerta, tudert uẓekka. S trewla kan s acu i d-iḍes uẓekka. Teẓriḍ acu ak-iniɣ ay ameddakel-nneɣ ala? Ma tebɣiḍ ad tzegreḍ, ruḥ kan ad tzegreḍ weḥd-k. Ma d nekk ass-agi ufiɣ-d ayen ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ. Atan ṭṭfeɣ-k-id. Iḍelli kan i d-teqqareḍ tayri d awal kan, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, iḍelli d awal kan. Ma d ass-agi wellah tuɣ deg-i amkan. Azul fell-awen. Azul a Raya. Azul fell-ak. Anda akka teddiḍ ay arnir almi d tura? Ulac, ur yelli wanda ddiɣ. Ɛerqent kan, ttnadiɣ-tent-id. Ɛerqent-as inuda-tent-id. Ɣef wakken i d-iḥka Salima, tadyant-nni txedmeḍ kečč yid-s. Nekk ad d-iniɣ tufamt-tt-id. Iḥka-yak-d. Ur tt-yeǧǧi ara akk ad tismiḍ. Isaweḍ-ak-tt-id kan akken teḥma. Ussan-agi iɛeddan, xedmen akasting i yiwen usaru. Lukan truḥeḍ kečč akked Salim, tili ad ken-ṭṭfen. Yerna yurar dduṛ-ines akken ilaq, teẓriḍ neɣ ala? Lukan twalaḍ amek yerwel. Iwala kan amek rewleɣ. Lukan ad twalaḍ amek d-iberrez fell-i. Nekk am ɣileɣ d ṣṣeḥ i d-yewwet. Ad tesɛiḍ zzheṛ ur ken-qḍiɛeɣ ara, a tila terwiḍ. Dɣa lukan i tt-txedmeḍ, imir-nni kan ad k-id-feḍḥeɣ. Ah, dayen tura berka. Ini-as ad k-d-yefk acu ad tesweḍ. Ulac acu i d-ihwan, ulac. Ttaḍsam fell-i, ha? Alors, bien sûr. Sumi tnifif tefsi, zwiɣ mi sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas win yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ ayen yezrin yemsa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlafsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d Uɣaleɣ d imerqan n yiras, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget s tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres, lebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A win i d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A win d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Terfed tirga ur nefri, ɣer sɣen s ara d-teflali.